Sa'n dei as hjoed is goed foar it simmergefoel. Mar ik wol ek even nei fan 'e moarn betiid, want doe wie it by my blêdstil en de Bolswerterfeart wie flak en dat bart net sa faak. En dan wit je, dit wurdt in moaie dei. Mar oerdei soe toch stadichoan der mear en mear bewolking opsetten komme, wie fan 'e moarn ek al te sjen. En der komt in min waargebiet op ús ta en dat wie justerjûn ek al te sjen oan de bewolking. Wol, jûn en fannacht in berûne loft, mar jûn earst noch waarmte. 19 oant 21 graden om in oere of acht hinne. En dan is it noch drûch. En letter jûn of fannacht reint it, betiden mei in buiïch karakter en dan kin der flink wat wetter falle, miskien op plakken wol wetteroerlêst. Temperatueren 14 of 15 graden, de wyn súd-súdwest en dy is matich of frij krêftich letter fannacht. Moarn, earst noch dat reinwetter mei dat buiïge karakter. Yn de middei wurdt it drûch, yn de jûntiid ek drûch. Temperatueren 17 of 18 graden, de wyn út it westen wei en dy is matich oant frij krêftich, mar kin yn it Waadgebiet tydlik krêftich wêze. Dus in warskôging foar de wettersport. En dan op nei it foarútsjoch en dan brekt de simmer los. Op tongersdei is it in kwestje fan 20 of 21 graden, flink wat sinne en drûch waar. Op freed is it sa'n 21, miskien 22 graden, mei drûch waar en flink wat sinne. Mar in protte sinne op sneon mei sa'n temperatuer om en by de 23, miskien al wol 24 graden. Ik tink op plakken yn it oasten sels noch wol heger. En dan is it folop simmerwaar. Is it fakânsjewaar, is it strânwaar. Ja, wat wolle we noch mear? En ik tink dat it snein en begjin takom wike net oars is. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.